obo hingke ani gitar je norok ibo nugui tongmani ibo hingke pon bukoni do ibo hingke pon bukur no tamjak direct ibo pon bukur ni hai berok hingke naidi ang no ta gitar tamui khwnarwnai ani gitar hingke naidi buphangni swlammani nog nugui mankha obo hingke ani gitar hingke no bahai nangjaka sari muilungni swlammani tamkhe slamka hingke muilung no khagunai muilung kwran no butului khulokbai khibo tarpore satung phranui abono hekelenai mane khlai ta ko obo hingke ani dai ano slamui rwmani ani dai bo ano slamui kwlang thangmani tak ani dai kwrwikha bottom phora no slamui kwlangmani ang teisa cherai phora obo hingke ang tak tamtamo iba hingke slamui tammani hingke belai tamthogo gitar ni silphano tamthogo haba gitar ni chile tamthogo himmani phano ang gitar ma tamyakhai do ibo ma tamjak saimaya ko gitar haba buni kwcham chojar rok no tamni jak gitar rok bo haba ibo le thik tongo ekdom hani waisa tar dung dung chongo serakari manui bo bai bo gitar hingke no norok ani gitar no manike tobla bahai nangjaka comment khai sari next video ang nongno teibo kaham khai phunuknai kisa tamui khwnarwna naidi tini bagui sungno next video malalaisina এই ভিডিও no nai norok bahai nangjaka hingke comment khai sari hingke next video bunto hai video na abo sari tin bagai sungno khina